Ntuj aw niam, cas kuv txoj hmoo nyiam phem phem heev li. Kuv los ua lub neej, kuv txij kuv nkawm hlub kuv kawg nkaus li os, tab sis kuv hlub kuv txij nkawm dhau lawm. Me koj txiv, cas koj txoj hmoov yuav phem ua luaj. Koj niam yuav tau kuv niam muaj mob es koj niam mus ua dag ua zog ib lub los txhawm zias kho kuv. Kuv tsuas pom ib hnub mob zuj zus twb pab tsis tau koj dab tsi li os me koj txiv. Koj yeej khwv khwv heev li os. Koj niaj hnub mus ua dag ua zog es niam cais ntho peb cov niam tub nyob rau tom qab no es peb niam muaj muaj mob es peb niam tsis qhia ib los rau koj hais tias peb muaj mob es tsam koj niam tsis txhawj peb. Peb lam nyob tshuav txoj sia tsis tu. Lub neej no ntshe yog koj thiab kuv lub txoj hmoo phem thiaj zoo li ntawd. Lub neej no yuav mus xaus qhov twg? Cov me phooj ywg, cov niam cov txiv, cov kwv tij sawv daws uas nej yuav caum kuv thiab txhawb txhawb nqa kuv. Me koj txiv, xav hais qhia los rau koj hais tias kuv muaj mob li los niam ntshai koj niam txhawj txhawj, tsam koj niam los lawv txwv kab mob lawv tsis pub koj los, koj niam khwv tsis loj ib lub nyiaj los kho kuv, kuv niam tsis kam qhia koj, niam hu nim los hais tias kom qhia koj no los kuv twb tsis kam qhia rau koj. Es kuv nyob tsis zoo los kuv niam hais tias kuv nyob zoo os me koj txiv. Lub neej no yeej txom nyem kawg nkaus li os. Cov phooj ywg sawv daws, yog nej tau pom kuv cov duab no ces thov nej zam lub txim pub kuv thiab es thov hlub kuv thiab nawb. Es thov nej pab txhawb nqa kuv, txawm nej tsis muaj ib pob nyiaj pab kuv los nej twb txhawb kuv hauv lub YouTube no ces kuv zoo siab thiab. Kuv yeej ua nej tsaug, nej tus txiaj ntsig txiaj ntshai kuv yuav nqa mog cov phooj ywg.